Ekitabo kya Zaaburi eshura y'igana 11 okusiima Mukama ahabwa obukuru bwe n'oburungi bwe. Haleluya! Ndyasiima Mukama n'omutima gwange gwona omu ishengyero ry'abahikiriire n'omu mutwe gwabo. Ebi Mukama akora ni bikuru, abarikubishemererwa babyetegyereza. Emirimo ye n'ey'ekitiinisa n'obukuru, kandi okuhikirira kwe n'okw'ebiro byona. Areetera emirimo ye ey'okutangaaza okwijukwa. Mukama n'ow'embabazi kandi ow'okusaasira kwingi. Abarikumutina abaha ebyokurya, aryaguma naijuka endagaano ye. Akooreka abantu be ebi yakozire okubiri bikuru obu yabaha obuhunguzi bw'abanyamahanga. Ebi yakozire n'emikono ye n'eby'okwesigwa kandi eby'oburyo, ebiragiro bye byona bihamire. Bikateebwaho kuba eby'ebiro n'ebiro byaragiirwa omu mazima n'okwihikirira. Akatwekera abantu be eky'okubacungura, yataho endagaano ye kuba ey'ebiro byona, eiziina rye niryera kandi n'ery'okutiinwa. Omu kutiina Mukama nimwo obwengye bukomooka, boona abakugyenderamu baine okwetegyereza kurungi, okuhimbisibwa kwe n'okw'ebiro byona.